sudah terpasang seperti ini ya. Ini saya memakai mode non BTL ataupun cuma satu channel saja. Ini hanya sekedar cek sound aja ya teman-teman. Oke, baik teman-teman, kita langsung nyalakan amplinya. Kurang lebih pemandangannya seperti ini teman-teman. Kalau semisal kalian mau matikan kipasnya, kita matikan saja. Bagaimana teman-teman, kira-kira menurut teman-teman bagus apa tidak untuk Uzi ini ya teman-teman, 600 watt.